Robili takie różne rzeczy, będziemy grali w piłkę, będziemy testowali, więc chodźcie za mną. Idziemy tutaj, chodźcie. No to tu mam taki list. Zerwiemy sobie. I to jest takie fajne w dotyku. Chodźcie, chodźcie. Tutaj mi się pomyliło, chodźcie. Tutaj jest nasza baza, kiedyś my sobie tu budowaliśmy. Taki Karola kolegów. Pazdro z takim z kolegą Karola. No i tutaj budowaliśmy bazę. I już niestety jej tu nie ma, bo mama nam nie pozwoliła i tak w ogóle. I tutaj mamy taki tutaj chodźcie tutaj. I tutaj są takie roślinki, a tutaj jest takie coś było takie, tutaj się chodzi. I jeszcze, to jest początek, nie kończymy jeszcze filmu, chodźcie tutaj. Dzisiaj będzie za 11, tam będę kończyć w ogóle.